la, se 5608 amper. Donk, bon, se enn analiz siperfisiel parski nou pa ankor ariv lor 20 000, me linpresion ki mo ena, se ki se enn loportinite inik pou lektora, parski se rar ki dan enn eleksion, bann parti tradisionel pa an alians. Donk, tou bann parti ti egal a egal. Se enn loportinite inik ki dimoun signifie zisteman zot preferans, seki zot anvi. Me li paret ki ena bann hardcore extremis boukou plis ki bann dimoun ki andeor sa bann hardcore. Parski ena enn fe ki, kouma mo ti pe dir depi le debi, bann depo fix inn vinn pli tipti. Me malerezman, bann dimoun ki sorti depi lafiliasion, zot pa'nn exprim zot. E la, mo trouve ki se Arvind Boolell ki vinn. Donk, avek tandans ziska 20 000. Me pou mwa, se enn tre bonn experyans. Donk, se osi enn learning curve, parski se enn moman kot nou pe aprann kiksoz osi, parski mo pa ti pe expect ki bann dimoun ki ti deza satisfe avek tou seki pe pase, zot pa al vote. Donk, petet ki bizin reflesi a kifer ki dimoun pa al vote e kifer ki sertin dimoun al vote. Ena boukou de refleksion a fer. Eski ou pe gard lespwar pou remonte? Bien sir, parski kanmem, nou finn travay boukou. Donk, se ki nou bizin atann definisman, me se vre ki depi le debi, mo pe trouv enn tandans, zisteman. Ou kapav, si zame ou eli azordi, donk, what next pou Tania Diolle? Donk, vi ki ou lider inn dir ki dan prosin eleksion zeneral, ou pou kandida. Donk, ou koumans travay terin apartir azordi. Wi, sa se sir, parski sirtou eleksion parsiel, inn permet mwa aprann boukou zafer ki mo pa ti kone lor terin. Donk, apre, se nou perfeksionn lametod. Mersi. Definitivman, nou travay desir.